Asin. Para sunnah sallallahu alaihi wasallam alihi wa sahbihi wa ansari wa junudi Susan Zainal wa karamah Usman Ali Sayyidina Rasulullah Fatimah Zahra Sekali Jilani Muhammad Syafi'i Nabi Malik Hambali Nami Rabi Jamil Bukala Hadisin wal Qur'an wal mufassirin bi masarikil ardi la magharibiha Sayyidina Muhajir Amani Syabakim Karna Muhammad Wali Asuri wa Puru Ajmain Sumaila Ruhi Walidina Mahatina wa Ajdadina Masyahina wa Jamil Muslimina Musibat Anallaha yaghfiru lahum wa yarhamu darajatin fil jannah wa yanfa'una bi asrari manwarihim wa ulumihim barakatihim fid dini wa dunya wal akhirah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillah. Ya kana Subhanahu wa ta'ala Susanil Arwi Sahibul Jaza Kisafi bin Abdul Hamid Makan Majah Masyayih Asyuri Wapura Ajmain Sumail Arwi Syekh Muhammad Syafi Azami Masyayih Asyuri Wapura Ajmain Sumail Arwi Syekh Muhammad Haji Najihun Masyayih Asyuri Wapura Ajmain Sumail Arwi Sahibu Yasin Fadilah Syekh Ali Al-Buni Masyayih Asyuri Wapura Ajmain Sumail Arwi Syekh Muhammad Al-Makhruqi Masyayih Asyuri Wapura Ajmain Sumaila Ruhi Muhammad Bakri wa masyayikh Asyuri wa Puru Ajmain Sumaila Ruhi Habib Musim Bakar Ali Idrus masyayikh Asyuri wa Puru Ajmain Sumaila Ruhi Sahibul Ali Habib Abdullah Alawi Halad Haddad masyayikh Asyuri wa Puru Im Anallah yaghfiru lahum wa yarhamu yu'li darajatin fil jannah wa yanfa'una bi asrari manwarihim wa ulumihim barakatihim bid dini wa dunya wal akhirah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Astaghfirullahaladzim.
Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Alladzina ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, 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 Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Ilal azizir rahim litunzira qawman ma unzira aba'uhum wa hum ghafilun. Laqad qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ilal adqani fahum muqmahun. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum hum la yubsirun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Allahumma ya man nuru bi sirri Zirubi khalqi afina nuyunin nazirina waddaqina wa qulubil hasidina wal bagina kama faidar ruha bil jasadi innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Ali Sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Allahumma ya man nuru fi sirri wa sirru bi khalqi afina nuyunin nadirina waddaqina wa qulubil hasidina wal baqina kama faidar ruha fil jasadi innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa barik. Allahumma ya man nuru bi sirri wa sirru bi
خلقه عافنا عيون الناذرين والطاغين وقلوب العاسدين والباغين كما أغويت الروح في الجسد إنك على كل شيء قدير فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه بإمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأنزلنا ثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يرد الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا يغني إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم أكرمنا بالفهم والعبادة قضاء الحوائج في الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم أكرمنا بالفهم والعبادة قضاء الحوائج في الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومي من بعدي من جند السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول
إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب جعلنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم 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 اللهم صل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم إنا نسألك من فضلك العميم الواسع السابق بما تغني نبي عن جميع خلقك إنك على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم إنا نسألك من فضلك العظيم الواسع السابق ما تغنينا به عن جميع خلقك إنك على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم إنا نسألك من فضلك العميم الواسع السابق ما تغنينا به عن جميع خلقك إنك على كل شيء قدير ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى دخل الرجون القديم لا شمس ينبغي لها أن تدرك القمر على الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم إنا حملنا ذريتهم بالفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم
qadun illa rahmatan minna wa matan ilahin wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تعودهم وهم يئسون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم من لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم بظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم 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 اللهم سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم سلمنا من آفات الدنيا والآخرة وفتنتهما إنك على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم سلمنا من آفات الدنيا والآخرة وفتنتهما إنك على كل شيء قدير اللهم سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم سلمنا من آفات الدنيا
akhirah wa fitnati ma innaka ala kulli syai'in qadir wa mata'adzul yawma ayyuhal mujrimun Adilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwun mubin wa ni'buduni hadza siratum mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan sirana falam takunu taqilun hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun islawal yawma bima kuntum takfurun al-yawma nantimu ala afwahihim tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun walau nasya'u latamasna ala ayunihim fastawaqus sirata na yubsirun walau nasya'u lamasahnahum ala makanatihim mudiyan wa la yarji'un wa man nu'ammiru nunakkisu fil khalqi afala yaqilun wa ma 'allamnahu sihra ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyundhira man kana hayyan wa yahiqqa القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون اللهم Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa barik wa sallim Allahumma malikna min khairai dunya wal akhirah wa dhallil lana si'abahuma bihaqqi hadhihi surati syarifah wa bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali ajmain innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa barik wa sallim Allahumma malikna min khairai dunya wal akhirah wa dhallil lana siyabahuma bihaqqi hadhihi surati syarifah wa bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali ajmain innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa barik wa sallim Allahumma malikna min khairai dunya wal akhirah wa dhallil lana si'abahuma bihaqqi hadhihi surati syarifah wa bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali ajmain innaka ala kulli syai'in qadir wa zallalna lahum
ركوب ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقا قال من يحيي العظام وهي رميم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم يا الله يا الله يا الله يا من يحيي العظام وهي رميم أحيي روحنا ومحبتنا في قلوب خلقك أجمعين إنك على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم يا الله يا الله يا الله يا من يحيي العظام وهي رميم أحيي روحنا ومحبتنا في قلوب خلقك أجمعين إنك على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم يا الله يا الله يا الله يا من يحيي العظام وهي رميم أحيي روحنا ومحبتنا في قلوب خلقك أجمعين إنك على كل شيء قدير قل يحيي الذي أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى والله قادر على أن يفعل لنا بالعفو والمعافاة وأن يدفع عنا كل الفتن والآفات وأن يقضي لنا بالدنيا والآخرة جميع الحاجات يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله
إنك على كل شيء قدير أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى والله قادر على أن يعفو عنا بالعفو والمعافاة وأن يقضي لنا في الدنيا والآخرة جميع الحاجات يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله إنك على كل شيء قدير أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى والله قادر على أن يعفو عنا بالعفو والمعافاة وأن يقضي لنا بالدنيا والآخرة جميع الحاجات يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله إنك على كل شيء قدير أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى والله قادر على أن يعفو عنا بالعفو والمعافاة وأن يقضي لنا بالدنيا والآخرة جميع الحاجات يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله إنك على كل شيء قدير أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء إليه ترجعون الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك
نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم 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 ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله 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 لا إله إلا الله الله ربي لا أشرك به شيئا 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 الله الله ربي لا أشرك
ริกุบิชัยอาอัลลอฮ์อัลลอฮ์รับบิลาอุชริกุบิชัยอายาอัลลอฮ์ยารอห์มานยารอฮีมยาจัลจัลาลิวะลัยกรามนัสอัลุกะมินฟาดลิกะลาซิมยาอัลลอฮ์ยารอห์มานยารอฮีมยาจัลจัลาลิวะลัยกรามนัสอัลุกะมินฟาดลิกะลาซิมยาอัลลอฮ์ยารอห์มานยารอฮีมยาจัลจัลาลิวะลัยกรามนัสอัลุกะมินฟาดลิกะลาซิมยาอัลลอฮ์ยารอห์มานยารอฮีมยาจัลจัลาลิวะลัยกรามนัสอัลุกะมินฟาดลิกะลาซิมยาอัลลอฮ์ยารอห์มานยารอฮีมยาจัลจัลาลิวะลัยกรามนัสอัลุกะมินฟาดลิกะลาซิมอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดินิลฟาติฮะวะลอฮาติมิลิมาซาบะกะอันนาซิริลอักกิเบลาอักกิวัลอาดิลาซิรอติกัลมุสตะกิมวะอะลาอาลีวะซอบิฮักกะกัดฮิวะมิกดาริลาซิมอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดินิลฟาติลิมาอุกลิกะวะลอฮาติมิลิมาซาบะกะอันนาซิริลฮักกิเบิลฮักกิวัลอาดิลาซิรอติกัลมุสตะกิมวะอะลาอาลีวะซอบิฮักกะกะดาริฮิวะมิกะดาริฮิลอาซิมอัลลอฮุมมะซัยยิดินามุฮัมมัดินิลฟาติลิมาอุกลิกะวัลฮาติมิลิมาซาบะกะอันนาซิริลฮักกิเบิลฮักกิวัลฮาดิลาซิรอติกัลมุสตะกิมวะอะลาอาลีวะซอบิฮักกะกะดาริวะมิกะดาริฮิลอาซิมอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดอิบนิอับดิลลาฮ์อัลกออิมิบิฮุกูกิลลาฮ์วะอะลาอาลีวะซอบิฮิฮักกะกะอิสลามราจาฮาลาอัลลอฮ์ซ
Sayyidina Muhammad ibni Abdillah al-qaimi bihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi madakan illa wa faraja Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah al-qaimi bihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi madakan illa wa faraja Allah. Al-Fatihah. Buka ya buku kitabnya dulu ya. Buka halaman 108 ya, yang dulu kita baca tuh halaman 100 ini ya, gitu. Sekarang mundur nih baca nggak apa-apa gitu ya, ada yang penting gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa daman nafa bilum fid dharaini amin. Qala halaman 108-nya kita di atas sekali. Qala Syekh al-Alama Abul Hasan Muhammad bin Syekh al-Alim al-Amil Abdurrahman bin Sirajuddin Jamal rahimallahu ta'ala fi kitabihi mawadihul barur ra'ib fi manaqibi Syekh al-Ma'ruf bi Jamal. Wa kadzalika qala imamuna Syekh Ali bin Abi Bakar al-Alawi fi kitabi Ma'arijil Hidayah. Ruya anna Syekh Muhammad bin Husain al-Bujaili al-Bajali rahimallahu ta'ala qala ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manami faqultu ya Rasulullah ayyul a'mali afdalu qala ukufuka baina yadi waliyillahi ta'ala kahal bisati au kasai baidatin khairun laka min an tataqatta fil ibadati irban faqalu ya Rasulullah hayyan kana au mayyitan qala hayyan kana au mayyitan wa qala ba'duhum alwaqifu baina yadil waliyin yandariju fihi wa yadkhulu tahta istilahi sumuli wa yakunul waliyyu wasitatahu ilallahi ta'ala azza wa jal wa yahsulu lahu bitil kalwaqfatu bitil kalwaqfati biwasitatil wali malam yaksul bilahu bi ibadatihi hatta yataqatta'u irban wa yakunul hasilu ala qadri istidadil wali fa innal imdadati ala qadril istidadi intaha ya. Ya di sini ya, ini babnya di sini babnya ziaratus sholihin ya, ziarah ya kepada orang soleh gitu ya. Ya tapi di sini ya dibahas masalah ya kalau maulid itu ya. Jadi kita enggak itu ya, kita lihat sini masalah ziarah kubur aja gitu ya. Nah di sini kata Syekh al-Alama bin Hasan bin Muhammad Syekh al-Alim al-Amil ya, yaitu Abdurrahman bin Sirajuddin Jamal rahimallahu ta'ala fi kitabihi mawahibul barur ra'ib ya, dalam kitabnya barur ra'ib ya, fi manaqibi Syekh Ma'ruf Bajamal ya. Wa kadzalika begitu juga qala imamuna Syekh Ali bin Abi Bakar Alawi fi kitabi Ma'arijil Hidayah ya. Apa tuh dikatakan
Ruya diriwayatkan anna Syekh Muhammad bin Husin Al-Bajali, diriwayatkan bahwa Syekh Muhammad bin Husin Al-Bajali rahimallahu taala qala, dibilang raaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya ngimpi ya lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fakultu, kemudian saya bilang, ya Rasulullah, ayul a'mali afdalu, ya kerjaan apaan, amalan apaan yang paling bagus, paling afdal? Qala, jawab Nabi, wuku buka ya baina yadi waliyillahi ta'ala, ya diamnya kamu di hadapan wali Allah, ya kahal bisatin, seperti kamu memeras susu, ya meras susu lamanya segitu, ya kamu diam tuh di depan seorang wali, ya lamanya seperti meras susu kambing, ya gitu. Atau juga au kasai baidatin, atau seperti kamu goreng telur, ya lama gak? Ya goreng telur tuh, ya lama-lama angus. Ya. Nah segitu itu kata Nabi nih, ya. Nah baidatin itu kata Nabi, khairun laka min an tataqatta fil ibadati irban, itu lebih baik daripada kamu menghabiskan waktu kamu tuh ya dari waktu ke waktu. Itu irban tuh ya waktu. Itu kata Nabi jawaban ya orang yang seorang Syekh ya Muhammad ya bin Husin Al-Bajali. Jadi dia ngimpi ya ketemu Rasulullah, ditanya Rasulullah kerjaan apaan yang paling bagus gitu. Jawab Rasulullah, kamu diam di hadapan seorang wali, yaitu lamanya seperti kamu meres susu atau goreng telur, itu lebih baik daripada kamu ya menghabiskan waktu kamu tuh untuk ibadat gitu ya. Nah itu ya irban tuh. Fakul tuh kemudian yang ngimpi ini bilang lagi, ya Rasulullah, ayan kana au mayitan, seorang wali itu yang saya hadap depan itu masih hidup apa udah mati? Ya betul ya, walinya tuh ya gitu tuh yang lebih baik diam kayak kita ibadat tuh ya, ngabisin waktu si panjang itu ya, kita diam sebentar di depan wali itu wali udah masih hidup apa udah mati. Nah gitu. Qala, jawab Rasulullah, hayyan kana au mayitan, baik tuh seorang wali masih hidup atau udah mati itu ya. Jadi kalau kita ziarah kubur kepada para kuburan aulia, nah itulah begitu ya. Nah itu ya. Nah ya gitu. Wa qala ba'duhum, kata sebagian mereka nih, itu hadis ya, nabi-nabi itu bilang tuh ya gitu tuh pada ya perawinya tuh ya seorang wali min auliya illah tuh ngimpi karena ketemu Allah, ketemu Nabi, ditanya kerjaan yang paling bagus apaan. Nah Nabi kata ya diamnya kamu di hadapan ya wali ya sebentar aja tuh itu lebih baik daripada kamu habisin waktu untuk ibadat tuh gitu ya, baik tuh wali itu masih hidup atau mati sama ya. Kalau masih hidup ya kita jarak, kalau yang hidup gitu. Nah kalau mati ya udah mati di kuburannya ya, kita diam dah ya, kita baca Fatihah atau apa doa gitu ya. Nah gitu ya. Nah waqala ba'duhum, kata sebagian mereka para ulama nih, al-waqifu baina yadil wali yandariju fihi wa yadkhulu tahta istilah ismulihi ya. Nah kata sebagian mereka diam tuh ya di hadapan seorang wali itu yandariju ya, masuk padanya itu ya dalam istilah usumulatihi, yaitu untuk membesarkan ya sifat-sifatnya ya sama'il gitu ya. Fayakunul waliyu wasitatahu ilallahi ta'ala azza wajal, maka jadilah seorang wali itu menjadi perantara kita nih ya, yang datang kepada dia tuh kepada Allah. Jadi kalau kita tuh ada di depan ya kuburan wali ya yang atau yang hidup, nah itu berarti apa yang kita
inginkan itu ya nanti tuh ya dibantuin sama seorang wali, karena wali itu sebagai wasitoh kita tuh kepada Allah gitu ya. Nah gitu. Payah sulahu bitil kal waqfati biwasitatil wali, maka bakal hasil lah ya bagi orang itu ya dengan diamnya dia tuh perantaraan wali tadi, malam yaksulahu bi ibadatihi, yang enggak bisa kita hasilin dengan ibadat kita tuh, hatta yanqati'u irban ya, sehingga putus waktu kita atau habis waktu kita tuh ya. Jadi lebih cepat tuh untuk mendapatkan hajat dan ya ya keinginan kita tuh ya daripada kita ya ibadat tuh ya, kita habisin waktu buat ibadat apa ya dengan kita datang di hadapan para aulia, para wali-wali itu ya. Nah itu ya, jadi Nabi anjurin seperti ini nih ya, nih ya keutamaan ziarah nih ya gitu ya. Nah tuh ya irban ya kayak gitu tuh. Fa innal imdada ya gitu ya, ibadati yang ibarban. Wa yakunul hasilu ala qardi istidadil wali. Maka jadilah kehasilan tuh apa yang kita harapkan itu atas kadar ya kesiapan daripada si walinya itu. Ya gitu ya. Nah, wali itu ya kita datang kita minta sama dia, apakah dia siap tuh untuk ya mau apa tuh ya membantuin kita apa enggak gitu ya. Hanya kita ziarah kubur pada aulia begitu ya kudu banyak adab ya, akhlak gitu ya, supaya jangan ditolak gitu ya. Ya kalau kita nggak punya adab nggak apa ya, nah dia nggak bakal senang ya kita datang ya, mungkin ditinggal ya, itu karena kita nggak punya akhlak, nggak nyadap gitu ya. Datang kuburan ya para aulia, para ulama gitu ya. Nah gitu ya gitu. Fa innal imdadati ala qardil istidadi, karena imdad tuh ya, imdadat tuh artinya pemberian Allah itu atas kadar ya bagaimana kesiapannya ya. Nah para aulia itu ya. Jadi begitu kita minta tawasul kepada wali ya, pada seorang wali, nah dia tuh minta kepada Allah ya. Nah gitu langsung tuh Allah ya akan berikan gitu tuh ya. Wa qad warada, sungguhnya diriwayatkan wuqufu sa'atin baina yaday waliyin khairun min ibadati sab'ina sanatan ya, al hadis. Ya, diriwayatkan di sini diamnya kamu tuh satu saat ya gitu ya di hadapan ya para wali itu lebih baik daripada kamu ibadat 70 tahun ya. Ya, kita ibadat tuh ya 70 tahun belum tentu tuh hasil kita, tapi kita di hadapan para aulia, para wali itu bisa ya kita dapetin tuh gitu ya pemberian Allah tadi tuh imdad gitu ya. Nah itu ya, ini hadis ya Nabi yang bilang tuh. Wa qala fi kitabi Ghayatul Qasdi wal Murad, di dalam kitab Ghayatul Qasdi wal Murad qala Syekh Abu Bakar Ashari Al-Yamani, berkata Abu Bakar Al-Ashar ya Al-Yamani rahimallahu taala, qala ba'duhum, kata sebagian mereka para ya ulama nih, man kataba tariha waliyin kana ma'ahu yaumal kiamati ya, siapa orang yang nulis ya tanggal lahir dan kematiannya tuh ya wali itu nanti Allah bakal kumpulin dia nanti di hari kiamat ya, tulis ya itu ya itu nih ya wali gitu tanggal berapa ya, tarikhnya tuh ya, tarikhnya tuh artinya tuh kelahiran dia ya dan matinya dia, kita tahu tanggal berapa ya bulan apa, tulis ya itu nanti kita tuh bakal dikumpulin di hari kiamat Juno sama dia tuh sono, enak kan ya, sapa-sapaan gitu ya, tulis ya itu ya. Nah, ya, jangan nggak tulis ya, tinggal nulis doang gampang banget ya, itu tuh kemarin kuburan Gurudin tuh ya gitu ya, gitu dia lahir tuh kemarin tanggal ya 12 bulan 6
ya 1909 ya tahun 1909 lahirnya. Nah di matinya ya kemarin ya ya bulan apa tuh ya bulan Juni ya lupa datu tanggalnya. Nah ya gitu ya dimati itu ya tahun 96 ya matinya 1996 itu bulan Juni apa ya bulan apa itu bulannya lupa tuh ya kemarin di urannya. Nah kalau bulan ituannya ya di meninggalnya ya tanggal 22 Muharram tuh ya 14 17 nggak salah itu ya. Nah gitu ya. Nah tuh ya catat ya itu ya jadi catat tuh biar kita masuk dalam ya di kelompok dia itu ya. Ya tentu ya tinggal nulis doang tuh ya man katabata rihawaliyin kana ma'ahu yaumal qiyamah. Nanti kita bersama dia tuh tulis ya Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi, Habib Salim Jundan ya kita nggak tahu tanggalnya atau ininya ya tahunnya aja dah ya gitu ya Habib Ali ya Al-Habsyi tuh ya dia meninggalnya tuh tahun 19 ya apa tuh 67 itu ya 1967 tahun 67 tuh Habib Ali Kuitang Al-Habsyi ya lahirnya tahun berapa tuh ada sih tabunannya gitu. Nah ya Habib Salim bin Jindan dia meninggalnya tahun 1969 ya itu ya. Nah kalau Habib Ali Husin Al-Attas tuh itu kalau nggak salah dia 1978 itu ya masuk tuh ya luar Batang tuh inget ya tahun berapa tuh ya tahun 1000 berapa tuh ya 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 luar Batang tuh ya kalau hijriahnya kalau nggak salah 1100 berapa ya meninggalnya dia di bulan Ramadan tuh ya lupa lagi tuh nggak kesono lupa anda kalau kesono catat ya foto gitu catat tanggalnya ya itu ya jangan males ya catat ya kuburan para aulia para ulama gitu ya catat ya para ulama gitu ya jangan itu nih kita ya ngamalin ya dapat supaya kita masuk ya kelompok ya dia diakuin itu ya listen tuh ya Ustaz Haji Khairuddin tuh ya tahun 19 84 ya gitu Ustaz Muhammad Haji Najihun ya meninggalnya 17 Agustus ya 17 Agustus tuh tahun 19 ya 93 itu ya Guru Ahmad tuh 1993 itu ya itu ya Syafi Azami ya itu kan ya tanggal 7 bulan Mei ya 2006 itu ya Syafi Azami ya Syafi Campek ya tuh ya 1 November ya tanggal 1 November ya 6 gitu ya 96 tuh ya gitu ya tuh ya tuh ya comeback gitu ya gitunya ya ada saya tulis itu ya kalau guru-guru saya itu gitu ya semua saya tulis gitu ya ya tanggal apanya tuh ya meninggalnya ya kita sejarah tuh ya yang penting kita tahu dah tuh ya nggak tahu tanggal lahirnya tahu tanggal meninggalnya aja ya supaya kita bisa ya haulin ya gitu ya karena ya yang paling penting tuh ya itu haul ya pada gitu jadi sampai tahunnya tuh nah ya kita enggaknya kita bacain Fatihah lah gitu ya kita tahu nih ya tanggal berapa nih nah ya tahun itu ya meninggalnya dia nah gitu ya nah itu ya jadi kita kan bisa tuh ya di sini dikatakan seperti itu tuh ya waman tola'a ismuhu fitsarihi ya hubban lahu pakaan nama zarahu tuh ya siapa orang yang ngeliatin ya tolaat tuh liatin ismuhu nama dia ya
nama seorang wali nih, seorang ustadz tuh ya, pitarihi pada ya tahunnya ya, kita liatin nih gitu, dia tahunnya tuh, dia tahun dia meninggal kapan, itu kenapa kita lihat begitu, hubban lahu, cinta sama dia ya, itu pakaan nama zarahu, seakan-akan kita berziarah ya, meskipun kita nggak datang ya, kita liatin, wah nih ya udah apa tuh, udah waktunya haulnya ya, matinya ya, kita punya guru matinya seorang wali gitu ya. Nah itu sama seperti kayak kita datang ke kuburannya Suno ziarah tuh ya. Nah tuh ya, ini kerjaan yang ringan ya, tapi tinggi ya, kita bisa tawasul gitu ya, gitu tuh ya, karena tuh ya. Wa man zara waliyan lillahi ghafarat dzunubuhu ma lam yu'zihi aw yu'zi musliman fi tariqihi. Siapa orang yang ziarah kepada seorang wali, diampunin dosanya ya, selagi dia itu enggak nyakitin orang, dan au yu'zi musliman, atau juga dia disakitin sama orang tuh, fi tariqihi, dalam jalannya ya, dalam perjalanan kita nggak nyakitin orang ya, nah itu diampunin dosa kita tuh ya. Nah ya, jadi kalau kita pergi ziarah tuh kuno ya, nyusuno ya, jangan sampai nyakitin orang, berdesak-desak ngapa ya, main duduk-duduk itu ya, arin aja jangan ya, gitu. Dia kan lihat, nggak lihat, dilihat itu orang aulia gitu, kita datang ke kuburannya ya gitu, orang penuh ya, kita nggak usah usuk-usuk mau dapat dia dekat sama dia, nyari aja dari jauh, dia kan dilihatin sana, dilihat ya, kita diam aja, kita apa gitu ya, mungkin bisa juga yang dilihat yang jauhan sama yang dekat manaan gitu kan. Iya, biasanya kan kita kalau ngelihat begini kan yang ono yang jauh, yang depan situ gitu ya. Hanya jangan sampai gitu tuh, ya mau ziarah kubur begitu, dosok-dosok apa gitu ya, nyariin aja gitu ya, nggak bisa tuh deket, ya udah dari jauh aja ya, dilihat juga nggak lihat itu ya. Kita di sini aja juga anduk ya, kita pakai handuk pada Imam Syafi'i, Imam Ghazali ya, Syekh Abdul Qadir Jilani ya, sampai sama dia ditahu, dia kan lihat sama kita sini gitu ya. Nah gitu ya, ini nggak usah ya, kalau kita ke kuburan ini tuh gitu, jangan sampai hampir ya orang penuh, wah kita mau dekat mau ngapain ya, gitu ya. Nah ya, desak-desak begitu cukuplah ya, kita ya jauh dekat itu. Yang penting kita kalau di kuburan para aulia, para ulama itu mesti ada adab gitu ya, karena mereka itu kan ya hidup ya itu ya di kuburannya, bukannya mereka tuh nggak tahu, nggak lihat itu ya, lihat gitu tuh ya. No ya, nah ya, dia perintu dosa kita. Waqala aidan fil kitabil mazkuri, dikatakan juga dalam kitab tersebut tuh, qayatul qasdi wal murad tuh ya, gitu, biba birabi fi zikril hikayati al-waqi'i, dalam menyebutkan hikayat yang terjadi, min karamati sahibur ratib ya, yaitu kekeramatan pengarang ratib nih, Abu Ibnu Al-Haddad nih, yaitu akhbarani Said Al-Khalil Ukail bin Idrus Abi Ba'agil qala akhbarani Syekh Abul Fadl Abdurrahman bin Abdurrahman Mbasy Makkah ya, wa kana ya mujawiran biha wa ra'aitu bi khatti Said Khalil ya Ahmad bin Idrus sahibul wahdi fi anhu aidan qala hajjatu sanatan minasinina hajjatul Islam, saya pergi haji pada satu tahun ya, tahun-tahun haji, walam ta'di ziarata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam likil latizatil yadi, saya enggak datang tuh untuk ziarah ke kuburan Rasulullah ya. Kenapa? Likil latil yadi, karena sedikit ongkosnya. Latil yadi itu artinya sedikit ya, uang nggak ada di tangan kita gitu ya, nggak cukup mau ke sono, jadi saya nggak apa tuh ya, nggak pergi tuh gitu ya, untuk ziarah ke kuburan Rasulullah
gitu ya. Dikatakan jadi itu ila nahwi isrina sana ya, sampai 20 tahun tuh saya nggak ke kuburan. Wa ana di Makkah, sedangkan saya ada di Mekah, nggak ke Madinah. Nah kemudian para itu Nabi yakulu, maka saya ketemu Nabi ya gitu ya, mimpi ini yakulu, Nabi bilang ya Abdallah, hai Abdallah, lima la tazurni, kenapa kamu nggak ziarah kepada saya gitu ya. Nah gitu ya gitu amma ya taklamu, apakah kamu nggak tahu anna man zara Said Abdullah Al-Haddad tuqdalahu sab'una hajatan, orang yang ziarah ke kuburan Habib Abdullah Alawi Al-Haddad itu 70 hajatnya itu bakal dikabulin sama Allah. Ya, kalau kita ya punya hajat tuh ya, nah gitu ya, kita ziarah tuh kuburan Habib Abdullah Al-Haddad, nah itu 70 hajat gitu tuh Allah kubulin tuh kata Nabi, hilang tuh sama dia tuh. Nah pama zonnuka biziarati ya, biziaratina, coba bagaimana ya gitu kamu ya, pikiran kamu nih ya, zon kamu kalau ziarah sama kami yang Nabi. Kalau mah Habib aja tuh sama wali aja 70 hajat gitu tuh ya Allah kabulin. Nah bagaimana kalau sama Nabi? Tuhnya orang rugi banget kalau udah sampai Mekah kagak ke Madinah, sampai lagi bayar mahal pergi haji, nggak keburu gitu ke sono ngapain ya itu ya. Nah tuh ya begitu tuh ya. Nah ini ya. Nah Pak tazartu ilaihi, maka saya minta maaf tuh pada Nabi ya. Nah gitu ya. Ya tuh ya diminta maaf tuh karena dia ditegur sama Nabi, kenapa ya kamu udah di Mekah kok nggak itu ya, nggak ke Madinah, nggak ziarah ya, karena alasan dia nggak punya duit itu. Hah? Iya pada segan. Iya. Nah ya, dia nggak tahu gini. Ya dikata cukup gitu aja. Padahal Nabi kan yang berikan sapaan buat nyamatin apa semua gitu. Ya, gitu. Ya ada hadis Nabi bilang kata izado qatil umuru fa'alaikum biziaratil kubur. Ya, ada hadis tuh gitu. Apabila tuh urusan kamu tuh sempit, ya susah urusan kita, maka biasain kamu ziarah kubur itu ya, seringin ziarah kubur. Kalau kita punya urusan nih ya, lagi buat apa semua gitu, nah rajinin ziarah kubur ya, itu datanglah kuburan-kuburan para aulia, para ulama gitu ya, datang ziarahin ya, datang ke sono ya, cukup kita baca Fatihah apa udah gitu, segitu aja ya, gitu tawasul sama ya Allah ya, gitu ya, gitu ngomong sama Allah, ya Allah ya, gitu ya, saya mohon dengan keberkahan, dengan kemuliaan ya Sohibul Maqam nih yang punya tempat ini, nah ya supaya ya lulusi dipenuhi hajat saya nih gitu, dikabul gitu ya, itu tawasul sama dia. Nah ntar dia tinggal apa tuh ya, yang dikubur ya, nah tinggal bantuin itu ya, dibantuin dia biar kita datang tuh gitu ya. Nah ya tuh Nabi bilang tuh izada qatil umur fa'alaikum biziaratil kubur ya. Kalau urusan tuh ya, nah, lagi pada sempit, urusan kita sempit, nah biasanya kubur ya. Nah ya kita nggak bisa yang jauh-jauh nih kuburan Habib Allah Al-Haddad ya di Yaman sono ya, itu susah ya, yang deket-deket aja ya, para aulia, para ulama itu ya, datengin ya kuburan tuh ya, apalagi yang udah ya kita kenal, yang ada punya ya, nah gitu para ulama ya, yang ada hubungannya sama kita tuh ya, silsilah ya, datang ziarah kubur gitu ya tuh ya, nah gitu ya, gitu ya dekat tuh Gurudin tuh ya, ziarahin situ, dia seorang wali min auliaillah ya, cuman mastur gitu ya, gitu karena wali itu ada yang
ya. Ya, apa tuh? Ya, apa zahir, Allah zahirin, ada juga yang mastur. Ya, yang mastur tuh yang nggak kelihatan, nggak ketahuan, orang nggak tahu bahwa dia seorang wali. Itu biasa-biasa aja itu, ya. Nah, ada juga yang Allah zahirin, kelihatan tuh keramatnya apanya semua. Itu, ya. Nah, gitu. Hanya banyak kan kalau para ya ulama-ulama begini nih, itu banyak kan mastur. Itu ya kalau ulama-ulama ya ini ulama-ulama itu adalah seorang wali bin auliyaillah itu ya keramatnya tuh nggak nonjol gitu ya itu kan kayak Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam tuh ya Imam itu ya Imam Nawawi apa kan keramatnya nggak begitu ini beda dengan saya Abdul Qadir Jilani kan. Ya Abdul Qadir Jilani kan masyhur tuh keramatnya. Memang Allah ya kasih gitu. Ada yang zahir keramatnya, ada yang enggak gitu. Ada juga yang apa ya, yang keramatnya Allah kasih waktu hidupnya enggak kelihatan. Nah, udah mati baru kelihatan. Itu ya Allah kasih gitu ya. Itu tergantung daripada ya para aulia-aulianya gitu ya apakah dia pengen ya keramatnya kelihatan dizahirin apa enggak gitu ya hanya kalau para ulama-ulama tuh banyak kan umumnya ya mastur tuh ya dia punya keramatnya nanya kalau dia apa tuh ya kalau kita datang ke kuburannya kita ziarah itu dia langsung tawajuh karena orang-orang seperti itu ya nah Allah kasih tuh punya ya kedudukan ya jadi apa yang dia ya minta itu sama Allah perhatiin gitu ya nah juga dia tuh kalau para ulama gitu ya bakal membantu tuh kepada ya nah murid-muridnya itu ya gitu ya nah kalau masai itu tarekat nah itu pada pengikut-pengikutnya itu gitu ya nah itu ya di situ nih tuh ya jadi sini Pak Tazar tuh pasal kau tuh ada mulkodrati likil lati zatil yadi maka saya ngeluh katanya ya saya ngadu nih ya kepada Rasulullah bahwa saya ini nggak mampu untuk datang ke ziarah likil lati zatil yad karena nggak punya duit nih sedikit tuh. Nah, bahwa adani bitaisiril masiri maka Rasulullah tuh ya menjanjikan kepada saya tuh untuk memudahkan gitu ya perjalanan tuh. Nah, palakiyani rajulun nah kata tuh ya Syekh tadi tuh ya bilang saya ketemu seorang laki-laki tuh Pak Atoni salasina akhmara maka saya dikasih ya 30 ya nah dinar tuh 30 dirham gitu ya nah ahmar tuh ya emas perak gitu ya fatahajjaztu li ziyaratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa zurtuhu maka saya siap-siaplah ya untuk ya ziarah kepada Nabi maka saya ziarahinnya tuh ya gitu ya tuh waqala aidan fi khatimil babil awal berkata juga tuh Syekh ya nah gitu ya di dalam saya Abu Bakal Asjar tuh ya di dalam akhir ya dari bab yang pertama akhbarani ba'du sholihin qala zurtu Sayyidina Habib Abdullah Al-Haddad saya ziarah ke Habib Abdullah Al-Haddad nih wa ra'aitu nuran mamdudan minas samai maka saya lihat ya ada nur tuh memancar ke langit ya dari langit tuh muttasilan bi qabrihi yang masuk ke kuburan Habib Abdullah Al-Haddad intinya fazahabtu ana walam yazhab zalikan nur maka saya pergi dari kuburan itu tetap nur itu masih ada mancar gitu tuh ya nah inilah ya ketinggian seorang wali di sisi Allah tuh Habib Abdullah Al-Haddad itu ya wa qala aidan qala ya Sayyidul Walid Hasan bin Sayyidina Abdullah Al-Haddad nafa'allahu bihima qala maka berkata Sayyidul Walid yaitu Sayyid Abdullah Sayyid Hasan bin Abdullah Al-Haddad ya qala bilang walidi ya gitu qala walidi kata bapak saya nih ya Habib Allah Al-Haddad iza ra'aitum an taf'alu syai'an minal umuri apabila iza aradtum tuh apabila kamu ingin melaksanakan suatu urusan
ya au nabakum sayun atau menggantikan sesuatu wa ana mitu sedangkan saya udah mati fatlu'u inda qabrihi ya maka datanglah kamu ke kuburan saya. Tuh kata Habibullah Haddad. Jadi kepada dibilang nih kepada anaknya gitu apabila kamu tuh ya ingin melaksanakan sesuatu ya pekerjaan atau perbuatan atau kamu mengganti ya sesuatu ya perbuatan tuh kerjaan gitu. Nah, datanglah kalau saya udah mati, datang ke kuburan saya nih. Fa'alimuni bizalika, kasih tahu saya ya bahwa saya ini ada punya urusan punya apa gitu ya fa inni anfa'ukum hayyan wa mayyitan maka sungguhnya saya ini ya gitu ya bermanfaat buat kamu baik hidup atau mati ya sehidupnya bermanfaat ya hidup dan matinya juga bermanfaat tuh ya wa qala Sayyidul Arif billah Muhammad bin Zain bin Sumed fi kitabihi ghayatul qasdi wal murad fi khatamatil bab sadis akhir bab ke-6 qala radhiyallahu an ya berkata ya gitu saya Muhammad nih al waliyu yakunu intina'uhu bi qaribatihi walla izina ba'da mautihi aqsara min tina'ihi bihim fi hayatihi ya gitu kata Sayyidul Arif nih saya ya Zain Asmit tuh ya gitu ya nah gitu ya dibilang al waliyu tuh seorang wali yakunu jadilah dia tuh iktina'uhu bi qarabatihi perhatiannya kepada keluarganya wala izina dan orang-orang yang datang kepada dia ya gitu ya jadi seorang wali nih gitu datang kepada dia ke kuburannya tuh gitu ya gitu ba'da mautihi sesudah dia meninggal itu aksar min ina'ihi fihi fi hayatihi itu lebih banyak perhatiannya ya dibanding waktu dia masih hidup jadi waktu matinya itu lebih banyak perhatiannya ya kepada ya kerabatnya ya kepada orang-orang yang datang tuh laiz ya gitu ya yang mendekatin tadinya tuh ya gitu fi hayatihi ya binati fi hayatihi li'annahu fi hayatihi karena ya seorang wali itu kalau di masih hidupnya itu mazghulun bitaklifi itu sibuk dengan kewajiban ya kita kan kalau masih hidup kan banyak kerjaan kewajiban tuh ya gitu nah kalau udah mati kan udah nggak ada hanya perhatiannya lebih besar itu ya nah wabak udah mautihi turiha anhul a'na'u wal jaridwat tajarrudi dan kalau udah mati maka hilanglah ya capeknya gitu wat tajarrud dan kosonglah dia ya kalau udah mati kan itu kalau masih hidup kan capek iya itu sono semari gitu nah kalau udah mati nggak capek udah dan juga kosong waktunya ya nggak ada ngerjain ini nah kalau masih hidup kan gitu. Nah ya, ini manfaatnya gitu. Wa qala fi kitabi tasbitul qawaid ya fawaid bi zikri kalamil imamil qutbil habib al haddad nih. Berkata di dalam kitabnya kaitu ya jama'a fakirul ahsa'i ya jumi'a fakiruhu al ahsa'i dihimpun tuh ya orang-orang fakir tuh al ahsa itu qala lahu rajulun berkata seorang laki-laki uridu ziyaratakum saya ingin ziarah kamu gitu ya faqala dibilang insyaallah gitu ya insyaallah gitu ya gitu inna ya in lahiktumuna ya jika kami berjumpa wa illa pakuburuna tanubu manabana gitu ya nah ya jika kamu ketemu kami itu artinya masih hidup ya datang ziarah nah kalau enggak ya kalau udah enggak saya udah mati nih ma pakuburuna tanubu manabana
ya kuburan saya itu sebagai penggantinya gitu ya. Jadi kalau kita tuh ya waktu hidup kita datang ziarah, nah udah mati ya ke kuburannya dah gitu ya. Kenapa? Fa innal akhyara iza matu lam tubqad ya minhum illa a'yunuhum wa suwaruhum. Karena orang-orang baik tuh apabila mereka mati tidak kehilangan mereka tuh ya kecuali ya jasadnya tuh a'yunuhum tuh zatnya wa suwaruhum dan bentuknya ya. Yang hilang tuh ya badannya aja, tubuhnya ya. Nah, dipunya rohnya ada ya di kuburan tuh gitu ya. Nah, wa amma haqaiquhum pamaujudatun. Adapun hakikatnya tuh artinya ruhnya tuh seorang ya wali itu ada. Faqila lahu Allahu yumatti'u baqaikum. Ya, maka dikatakan ya Allahu yumatti'u baqaikum. Ya, Allah bakal ya senangin ya gitu ya ke keadaan kamu. Faqala wa ila mata yakunu zalika, sampai kapan tuh seperti itu? Qala danatil umuru, sampai hari kiamat gitu. Wa iza ra'al insanu du'fa amaratil kibari zanna annahu qaruba amruhu. Nah, apabila seorang manusia tuh ya du'fa udah lemah, wa amaratul kibari tanda-tanda tuh tuanya zanna annahu qaruba amruhu, bahwa dia itu udah dekat masanya gitu ya. Jadi kalau kita tuh udah lemah ya, udah ada tanda-tanda tuh ya bahwa kita tua nih, nah itu berarti kita udah dekat waktunya tuh ya. Nah, dekat mati gitu ya. Nah, gitu. Nah, wa muraduna, maksud kami di sini ya asa annal iyala ya yukab baruna ya. Nah, mudah-mudahan tuh ya keluarganya itu ya orang-orang yang udah tua tuh gitu. Asa ayyaku namin humna ibun anna, mungkin barangkali mereka itu sebagai ganti saya. Wa qala ta'ala hikayatan an Nabi Musa ya, ini sebagai ya Allah berfirman menceritakan tentang Nabi Allah Musa ya, waj'al li waziran min ahli, ya Allah jadikan ya wazir pembantu saya dari keluarga saya. Wana ba'anna an arba'una rajulan, kata Habib Abdullah Haddad tuh yang menggantikan saya itu keluarga saya tuh ada ya 40 orang tuh. Waqad akhadna an kasirin minal masaih, sungguhnya kami jadikan mereka itu ya banyakkan dari masaih ya gitu. Lau adadnahum balagu mi'ata wa arba'ina, kalau dihitung sekiranya semua itu bisa jadi ya ada 140 orang gitu. Wa qala radhiyallahu anhu, berkata nih ya Habib Abdullah Haddad, ahlul barzakhi fil minal auliya'i fi hadratillah. Kata Habib Abdullah Haddad nih, orang-orang barzakh nih, orang kuburan itu minal auliya, dari kalangan para wali itu fi hadratillah, ada di hadapan Allah. Itu para aulia tuh, itu selalu ada di mana. Paman tawajjaha ilaihim, siapa orang yang tawajjuh ya kita menghadap nih ya kepada dia tuh seorang wali ya, yakni bita'zimi, yaitu kita menghadapnya dengan membesarkannya, dengan hormat, wa husnin niat, dengan niat yang baik ya, wal akidah, dan juga akidahnya benar, percaya ya ahli sunnah wal jamaah ya, jangan wahabi gitu ya. Wahabi kan nggak percaya iya sunnah gitu ya. Nah, Wahabi nggak percaya tuh orang itu orang jadi wali dia nggak percaya itu ya, itu ya nggak percaya orang tuh ya, orang jadi wali kagak, nggak percaya dia gitu ya. Nah gitu ya, nah akidahnya benar. Nah tawajjahu ilaihi ya, nah mereka itu tawajjuh ya menghadap kepada Allah
yakni bikusuli matlubihi, yaitu dengan hasil apa yang kita mohon minta itu gitu. Wa qala radhiyallahu anhu, mereka Habib Allah bilang ada fi ziyaratil kubur, dibilang ziarah kubur itu ya, nah gitu tunjuk lima tak suruh minal umur ya, nanju ya, nanju atau nujha ya, nujhu ya, najahat tuh, najaha yanju najhan. Jadi nujhu ziaratul kubur itu ya, nujhu lima tak suruh minal umur, ziarah kubur itu ya dapat memudahkan, najahat tuh beruntung ya, menguntungkan bagi ya urusan-urusan yang sulit ya. Jadi kalau kita punya urusan yang sulit, nah kita ziarah kubur itu bisa jadi ya, nah selesai urusan kita tuh ya, buat bawa ya keberuntungan gitu ya. Nah tuh ya gitu. Nah waqala radhiyallahu an yan bagi lil insani ayyusawira kabirahu hatta fi qabrihi ba'da mautihi ya. Berkata Habib Allah Al-Haddad bilang, sebaiknya bagi manusia ini selalu musyawarah kepada orang-orang besar ya, artinya para aulia itu hatta fi qabrihi, sehingga pada kuburannya katanya ba'da mautihi, sesudah dia meninggal ya. Nah kita datanglah kuburannya, kalau kita punya apa ya, punya masalah, kita punya apa ya urusan, nah kita musyawarah ya, minta doa petunjuk, bisa ya doain gitu ya. Nah itulah ya, ya keuntungannya deh ya, kemanfaatannya untuk kita ya ziarah kubur tuh. Ini jangan dibilang tuh kalau kita ziarah kubur orang kuburannya itu nggak tahu ya, tahu dia hidup, dilihat itu ya gitu. Baik yang apa tuh dia seorang wali, seorang alim, atau juga orang-orang biasa tahu. Cuman kalau kita orang-orang biasa tuh kuburan orang biasa ya nggak, dia kan nggak punya apa, nggak punya kedudukan sama Allah gitu ya, dia mendoain kayak kita gini dah ya. Kita nih kan orang yang nggak, bukannya seorang wali nggak apa gitu ya, udah begitu aja kita kan ditahu tuh orang datang udah gitu ya. Dia nggak punya bisa ada kemampuan. Entah kalau Pak Aulia kan dia punya apa, kemampuan, punya nilai di sisi Allah ya. Para ulama ya dia punya nilai sana Allah gitu ya. Kita datang minta tuh ya sama dia ya, kita minta tawasul, nah dia langsung ngomong sama Allah gitu ya. Nah kalau orang-orang biasa kan kuburan biasa dia ya sama kita gini, kita ngomong juga kan ya gitu, nggak punya kedudukan di sisi Allah kan gitu ya. Nah ya jadi sama aja biasa gitu. Hanya ya kita dianjurin tuh supaya ziarah kepada kuburan-kuburan orang-orang yang ya mempunyai wijahah ya, punya kedudukan di sisi Allah tuh gitu ya. Nah ya sampai sini dulu udah ya, nanti kita terusin lagi, kita baca lagi nih banyaknya tentang ya, nah, ya tentang keutamaan tuh ya para aulia yang udah meninggal gitu ya. Nih dalam perkataan para ya ulama nih ya, perkataan nanti ada perkataan Imam Ghazali ya, ada Imam Sanawi pada tuh, nah itu ya. Nah di sini wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yu'affi ni'amika fi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalalika azimi sultanik subhanaka la nusi sana alaika ma asnaita ala nafsi falakal hamdu wa tarda wa lakal hamdu jaradita wa lakal hamdu wa darida. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi hikmah li ni'mah wa ma'adinil isma wa simna bihi min kulli su'in wa la ta'khuzna la ghirratin wa la ala ghafla wa la taj'ala waqiba umurina hasratan wa nadama warda anna bainna maghfirataka li zalimin wa nahnu minaz zalimin. Allahumma ighfir lana ma la yaduruka wa atina ma la yanfa'u
jauka fa innakal wasi'atu rahmatu wal wadi'atu hikmatu fatina sa'ata wad da'ata wal amna wasiha wasyukra wal muhabata wat taqwa wa brigi sabra wa sidqa alaina wa ala auliyaika wa atinal yusra wa la tajal ma'ul usra wa mumbizalika ahlina wa auladana wa ikwanana bika wa man waladana minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ya Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghis ya Allah ya Rahman ya Rahim bi rahmatika ya astaghis ya man ja'alal usri yusra ya man ja'alal usri yusra ya man ja'ala ma'al usri yusra Allahumma ya musakhiras samawati sab'i wal ardi sab'i wa man fihinna wa man alaihinna sakhir lana kulla syai'in min ibadika mimma fi barrika wa bahrika bi barakati ismikal latifil maknun ya hayyu ya qayyum innama amruhu iza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun bismillah wa billah wa minallah wa ilallah wa alallah wa billahi wa la hawla wa la quwata illa billahi aliyil azim bismillah ala kulli syai'in a'taitana bismillahi rabbis samawati sab'i wa rabbil ardi sab'i wa rabbil arsil azim bismillah khairul asma fil ardi wa fis sama bismillah naftatihu wa bihi naftatihu Allah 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 a'azzu wa ajal wa akbar mimma nakhafu wa nahzar Allah bismillahirrahmanirrahim bismillahilladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum bismillahilladzi la ilaha illa huwa dzul jalali wal ikram bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim ya qiyasal mustaqisin agisna Allahumma innaka ja'alta yasin sifaan liman qara'aha wa liman quri'at alaihi alfa sifain wa alfa dawain wa alfa barakatin wa alfa rahmatin wa alfa nikmatin wa sammaitaha ala lisani nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mu'imma ta'ummu li sahibiha khairad darain wadafi'a tadfa'u anna kulla su'in wa baliyatin wa husnin wa taqdi hajatina waqdi hajatina wahfazna anil padihatain al-fakri wad-dain subhanal munafis an kulli madyun subhanal mufarrij an kulli mahzun subhana man ja'ala khazainahu bainal kafi wan nun subhanahu iza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.